Glorifiez-moi de la gloire que j'avais auprès de toi, afin que fût le monde. Alléluia, alléluia. Et pour eux, je me consacre et m'en
Jésus, pour qu'il soit aussi consacré dans la vérité. Psaume 70. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. En toi, Seigneur, j'ai mon abri, sur moi pas de honte à jamais. En ta justice, défends-moi, délivre-moi, tends vers moi ton oreille et sauve-moi. Sois pour moi un roc hospitalier, une enceinte de rempart pour mon salut. Délivre-moi de la main de l'impie, des prises du faux et du violent. Car c'est toi mon espoir, ô maître. Car mon rocher, mon rempart, c'est toi. Seigneur, ma foi dès ma jeunesse, sur toi j'ai mon appui dès ma naissance. Dieu, ma part dès les entrailles et de ma mère, en toi ma louange toujours. Je suis une question pour beaucoup, mais toi tu es mon sûr abri. Ma bouche est remplie de ta louange et le jour entier de ta splendeur. Jamais ne me rejette en ma vieillesse, ne m'abandonne qu'en décline ma vigueur. Mes ennemis parlent de moi, ce qui guette mon âme se concerte. Dieu a abandonné pour chasser d'eux. Empoignez-le, il n'a personne pour le défendre. Ô Dieu, ne sois pas loin de moi. Ô mon Dieu, vite à mon aide. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Tes ruines sur ceux-là qui attaquent mon âme. Que l'insulte et l'infamie les couvrent, ceux qui cherchent mon malheur. Et moi, sans relâche espérant, j'ajouterai à ta louange. Ma bouche racontera ta justice, tous les jours ton salut. Je viens dans la vaillance du Seigneur pour appeler ta justice la seule.
Mon Dieu, tu m'as instruit dès ma jeunesse, et jusqu'ici j'ai annoncé tes merveilles. Ô vieillis chargé d'années, ô Dieu, jamais ne m'abandonne. Et j'annonce ton bras à tous les âges, ta puissance et ta justice jusqu'aux nues. Toi qui fais de grandes choses, Dieu qui est comme toi. Toi qui m'as tant fait voir de maux et de détresse, tu reviendras afin de me rendre la vie. Tu reviendras me tirer des abîmes de la terre, tu nourriras mon grand âge et tu viendras me consoler. Or moi je te rendrai grâce sur la Nile, en ta vérité mon Dieu. Je jouerai pour toi sur la harpe, Saint d'Israël. Que mes lèvres jubilent pour toi, oui, mon âme que tu rachetas. Oh, ma langue, tout le jour, redira ta justice. Honte et déshonneur sur ceux-là qui cherchent mon malheur. Jésus-Christ, le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne la paix. Cantique de l'Ecclésiastique 39, page 268. Écoutez-moi, mes enfants, et grandissez comme la rose plantée au bord de l'eau, comme l'encens exhalé une bonne odeur, fleurissez comme le lys. Donnez votre parfum, chantez un cantique, bénissez le Seigneur pour toutes ses œuvres. Magnifiez son nom par vos chants, sur vos cithares publiez ses louanges. Elles sont magnifiques, les œuvres du Seigneur, ses ordres sont exécutés ponctuellement. À sa parole, l'eau s'arrête et s'amasse, à sa voix s'ouvre le réservoir des eaux. Sur son ordre, tout ce qu'il désire s'accomplit, personne n'arrête son geste de salut. Toutes les œuvres des hommes sont devant lui, aucune n'échappe à son regard. Son regard s'étend de l'éternité à l'éternité, rien n'est surprenant à ses yeux. Il ne faut pas dire pourquoi cela, car tout a été créé pour une fin. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 112. Christ vainqueur, tu as établi ton règne. Alléluia, alléluia. Christ vainqueur, tu as établi ton règne. Alléluia, alléluia. Alléluia, loué serviteur et du Seigneur. Louez le nom du Seigneur. Béni soit le nom du Seigneur. Béni maintenant et à jamais. Du lever au coucher du soleil. Loué soit le nom du Seigneur. Plus haut que tous les peuples, le Seigneur. Plus haut que les cieux, sa gloire. Qui est
est semblable à notre Dieu, lui qui s'élève pour siéger, qui est semblable à notre Dieu. Il est sans pouvoir sur ses terres, de la poussière il relève le faible, du fumier il retire le pauvre, pour l'asseoir en compagnie de princes, en compagnie des princes de son peuple. Il assied la stérile en sa maison, mais rend ses fils heureuses. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Christ vainqueur, tu as établi ton règne. Alléluia, alléluia. De saint Augustin au IVe siècle, le Fils a glorifié le Père. Aucun chrétien ne doute, et il est évident, que le Fils a été glorifié selon la forme d'esclave que le Père a ressuscité et a fait asseoir à sa droite. Mais le Seigneur ne dit pas seulement « Père, glorifie ton Fils ». Il ajoute « Pour que ton Fils te glorifie ». On demande, et avec raison, comment le Fils a glorifié le Père. En effet, la gloire du Père en elle-même ne peut ni croître ni diminuer. Elle était cependant moindre auprès des hommes lorsque Dieu n'était connu qu'en Juda et que les serviteurs ne louaient pas le nom du Seigneur du lever au coucher du soleil. Cela s'est produit par l'évangile du Christ qui a fait connaître aux nations le Père par le Fils. Ainsi, le Fils a glorifié le Père. Si le Fils n'avait fait que mourir et n'était pas ressuscité, il n'aurait pas été glorifié par le Père, ni le Père par lui. Maintenant, glorifié par le Père en sa résurrection, il glorifie le Père par la prédication de sa résurrection. Cela apparaît dans l'ordre même des mots. Père, glorifie ton Fils pour que ton Fils te glorifie. Comme s'il disait, ressuscite-moi, afin que par moi tu te fasses connaître à tout l'univers. Dès cette vie, Dieu est glorifié lorsque la prédication le fait connaître aux hommes et qu'il est prêché par la foi à ceux qui croient en lui. C'est pourquoi le Seigneur dit « Je t'ai glorifié sur la terre et j'ai achevé l'œuvre que tu m'avais donnée pour que je l'accomplisse. » Le Fils a glorifié le Père en le prêchant aux nations. Le Père a glorifié le Fils en le plaçant à sa droite.
mettre ton nom aux hommes que tu as pris dans le monde pour me les donner. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus leva les yeux au ciel et dit : Père, l'heure est venue. Glorifie ton Fils, afin que le Fils te glorifie. Ainsi, comme tu lui as donné pouvoir sur tout être de chair, il donnera la vie éternelle à tous ceux que tu lui as donnés. Or, la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, toi le seul vrai Dieu, et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Moi, je t'ai glorifié sur la terre en accomplissant l'œuvre que tu m'avais donnée à faire. Et maintenant, glorifie-moi auprès de toi, Père, de la gloire que j'avais auprès de toi avant que le monde existe. J'ai manifesté ton nom aux hommes que tu as pris dans le monde pour me les donner. Ils étaient à moi, tu me les as donnés, et ils ont gardé ta parole. Maintenant, ils ont reconnu que tout ce que tu m'as donné vient de toi. Car je leur ai donné les paroles que tu m'avais données. Ils les ont reçues. Ils ont vraiment reconnu que je suis sorti de toi et ils ont cru que tu m'as envoyé. Moi, je prie pour eux. Ce n'est pas pour le monde que je prie, mais pour ceux que tu m'as donnés, car ils sont à toi. Tout ce qui est à moi est à toi. Et ce qui est à toi est à moi, et je suis glorifié en eux. Désormais, je ne suis plus dans le monde. Eux sont dans le monde, et moi, je viens vers toi. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il ressuscite de force salut dans la maison de l'ami de son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ce notre foi se voit forte. Arrache l'oppresseur aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. S'allonge vers notre Père Abraham, ne nous donner qu'à franchir de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire à notre Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les
les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. L'Église qui est dans le Christ vient aujourd'hui, ciel nouveau, un ciel illuminé du soleil de justice, un ciel qui porte non des astres grands, mais des étoiles, jaillit dans la lumière neuve de la fontaine de baptismal. Dieu saint, sauve de la mort, gloire à l'Esprit qui donne la vie, Trinité bienheureuse, gloire à toi. Dieu saint, saint fort, saint immortel, comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Dieu de puissance et de miséricorde, nous te supplions d'envoyer ton Esprit, qu'il habite nos cœurs et fasse de nous le temple de sa gloire. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Louons.